Dihamu dongan hinaholongan ni Kristus Yesus diharur tamar saur di huria tahun upasahat hami selamat hari Minggu madihita saluhuta shalom. Asa masuk kita tu pertanyangan Minggu sadarion taparadema roha dohot dikirata hohom mahita martangyang di bagasan rohatam. Amin. Marende mahita sian buku ini nomor 20 tolu dayat sada sahat tolu. Marhite-hite guarni de bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Isapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusuna denggan na somangaci, asalam ganda hamu, marhite siani,
mulut tunggu ngadidai hamu bacar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogotai, walaupun hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliati dohami tuhu. Ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatim. Ala disondangi ho tanoman nami. Asa marpakirimon namangulu hami ala nihaheonmi. Dang pola bema biar hami mida hamatean. Ai ho do ulu nami, ruasmu do hami. Di paucat ho do hami, sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan. Atong, pargogoi mahami mamuji dohot mangoli ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan hapor seaon na mangulu. Paima saat hami tu lambungmu. Amin. Patik ni debata di minggu tasadarion, imanatara surat sian poda opat di ayat 10, tangihon hamuma patik ni debata. Saya tangihon ali anaha, jala jakon ma aka ataki, asa taba diho aka taon ningolum. Ido saat, rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
tatopoti madosata di adopani debata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banwag kijang pargogonaso hatudosan. Pardengkan ba sa doho jalaro di saleleng na do asi ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jalasay unang be ingot akadosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa maradar panho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Marhitesian pangalausion nami. Dihatam. Ale Tuhan Jehovah. Say unang paingot-ingot pangalausion nami. Unang alang asi ni roham. Say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata. Hatuaw nami. Palua hami, jalase sa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege maha tabaga-baga ni debata taringot tuhase saan ni dosa. Songonon dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan sorat. Hupasonang pihamu, buat hamu maaugakku, tuhamu. Guruhon hamu masianau, ay nalabok doau, jalan na serep maroha. Asa dapotan hasonangan tondi muna. Ay labok do augakku. Jalan neang do. Dohot nahu paparsahoton. Hasa ngapon madidebata na digijang. Amen. Epistel di minggu ta sadarion imana tar surat sian pangukapon sada di ayat 4 sahat walu
Tajahama marsikap soring di ayat parpudi rap majaha mahita. Au surat ni si Johannes madapoto napitu hurian na di Asia. Asini roha madihamu dohot dame sian ibada na mangului. Naung manguluhian jalanan na ngeru. Nasian napitu tondi na di adopan ni habang sana. Dijadi hondu hita gabe harajaon hamalimon di debata. Amanai, di ibana maha sangapon dohot hagogon rodi sa leleng-leleng na. Amen. Rap majaha mahita. Au dobonana jala ujungna nina Tuhan debata. Debata nuaeng, debata naung adung hian, nanaeng roy ngog saluh. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata jala nauk pepsa. Amin. Tabegema kursian inahana.
Kur inarabu.
tidakon mahapur seotai. Songon na hidardakon ni dongata sa hapur seon di sandok pur tibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana tidubuhan ni si Maria, na gabe-gabean si Antoni Parbadia, adorang suhabubuan, ido tuhata, na tumao na bernit, di panguhumun ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru, na mulak pangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamoni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosa. Di sima ibana, pai mamulak sugut tu tanoon, manguhumi alak na mangulu dohot na mati. Au porsea di tondi Parbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot asasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosa gud dagi ni halak nang mati, dohot yang mulu nang sudah. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Kabigi majo titing ni huriatta di Minggu sadarion, Minggu tanggal 27 April 2025, manang nadikawari may Minggu kuwa simodo geniti. Namar lapatan, sunga poso-poso ne baru tubuh. Matal surat may di sada Petrus 2 ayat 2. Dohot topik, tangun hamuma asa mangulu todimu. Nah berdulu mah pospel pelayanan tabanan HKBD Denpasar. Per minggu di pospel tabanan HKBP Denpasar dengan Dumar Dalan jala di ruas nalamat dohoti per minggu ni boy maro tu gereja okumene rindam tabanan Jalan Perre Tandian nomor 1 Banjaranyar Kediri. Masuk mai pukul 7.30. Namang yukmah marulawan nabadia di parmingguon sadario di pospel tabanan naman duguk naking nunga di patupa marulawan nabadia dung sidung parmingguon dengkat domar dalan dala di dohoti ruas ni jamaat pospel tabanan. Namang yukmah kebaktian Padang Pospel Tabanan lau patupaon kebaktian Padang di hari Kamis tanggal 1 Mei 2025 maringanan di Taman Pangkung Karung, Kecamatan Kerambitan, Kabupaten Tabanan. Permingguoni kebaktian ni imana niluhon ni amang Pendeta Firdaus utasoi STH nani dohotan ni parhalado do sude ruas ni Pospel Tabanan. Namang yukma panitia pengembangan Pospel Tabanan 1 minggu sadarion pengadaan lahan Pospel Tabanan nunga tarpapung gudangna 120 juta 441.000 di ruas ni huriata mulu adong na lau pasahaton manupaki lau tu pengadaan lahani buima di pasahat tu rekening ni panitia pengadaan lahan Tabanan songon nawadong disagiho situasi tortabe tuhita marsada-sada. Namang yukma paduahon persiapan Pospel Singaraja. Parminggu di Pospel Singaraja dengkat domar dalan telah diruas na lamat dohoti parmingguan ni buima rotu secata rindam 9 udayana Singaraja. Jalan Banyuning nomor 140 Kecamatan Buleleng. Masuk ma pukul 10 sadawita. Bola dong ruas ni huriata lau patu per minggu di si boy mamakubungi amang situasi matupang jala WA nung adong di hita di WA masing-masing sektor. Namang yukma marulon nabadia per minggu sadarion tanggal 27 April 2025 di patupa do marulon nabadia di persiapan Pospel Singaraja tung sidu per mingguan pukul 10 sadawita. Asa dinasida nama dohot ya kaulani di parade maruhan pikiranna lau madohoti ulaun nabadi'i.
Namang yukma subangan meja. Di dalam huriat terus ada meja. Subangan sian amang keluarga api manulang. Hinang erboru marbun. Jala di pasaan nasida me itu persiapan pospel Singaraja untuk melengkapi akka peralatan di huriat tadisan. Huriata pasaat mulia tema tu nasida nama ngalehon. Tuhat tama nama masu-masu nasida. Namang yukma jadwal ibadah di minggu saju 7 luanon, boima ditajaha di warta naung disagiot tuhita marsada sana melalui situa sektor. Namang yukma muse padedian nabadia reguler. Hobar tu program di huriata di minggu tanggal 4 Mei 2025 naneng ro. Huriata patupau padedian nabadia. Di ruas ni huriata neng madoho ti padidioni boima mendaftar tu setua sektor manang langsung ma tu sekretariat gereja dalam prakonseling di Patupa Mei di hari Jumat tanggal 2 Mei 2025 dimulai ma pukul 10 sadawita songonima ni pabotohon. Tu namang yukma perlombaan praparheheon anak sekolah minggu dalam rangka pesta parheheon anak sekolah minggu di Patupa do perlombaan praparheheon anak sekolah minggu di hari Kamis tanggal 1 Mei 2025 masuk pukul 10 wita di Baringanan di GSM. Jala di Patupa di perlombaan ini kelas ayub kecil bawa lomba pingpong pakai sendok, kelas ayub besar maniu bola pingpong sampai itu garis finish. Kelas Yunus mencocokkan gambar sesuai dengan kegiatan. Kelas Amsal tepat membuka Alkitab. Kelas Kronika Mika Joshua perlombaan cerdas cermat Alkitab. Untuk acara pesta puncak parheona sekolah minggu di Patupa Mei di minggu tanggal 10 Mei 2025 naneng ro songonima di Paboto Tuhita. Namang yukma pendalaman Alkitab kaum ama huriata Patupahon PA untuk amani huriata ima di hari Rabu tanggal 30 April 2025 maringanan di gereja HKBP Denpasar masuk mai pukul 10.30 nanuluhon yang pendeta Firdaus Hutasuit STH do topik keluarga bijaksana serta pewaris kasih karunia tersurat mai di sada Petrus 3 ayat 7 nagabe makasuhuton di PA amai ima sian sektor 5 onom 7 jalan di pangidoma tu aman adong di sektori A sama dohoti PAI. Namang yukma PA ni NHKBP. Huriata Patupahon PA untuk NHKBP di hari Rabu tanggal 30 April 2025 di gereja HKBP Denpasar masuk manasida pukul 10 sialawita. Nanuluhan ni amang pendeta Darwin Sibarani STH. Do tema Yesus dan 30 keping perak tersurat mai di Matius 26 ayat 10 1 10 dohok 47 1 ayat 56 pinangi doma tu NHKP nadong di huriat tahun asamat dohoti PAI. Namang hukmah kunjungan gereja NHKBP Denpasar di minggu sadarion borhak do NHKBP Denpasar mengebati huria GKPB Jemaat Kristus Kasih Bali gudang ninasida 35 halak nanuluhon ni amang paniro NHKBP situa MP Huta Barat jala pasaat lagu pujian donasida di si jala diduti mamuse sosialisasi taringot tu pelaksanaan ni turnamen NHKBP 2025 jala tatanya koma asa denggam mardalan ulau ni apa hutom mamuse turnamen NHKBP 2025 NHKBP Denpasar Patupahon turnamen NHKBP Cup 2025 di Patupanasida Mei di akhir Mei 2025 saat tu pertengahan bulan Juli 2025 songonon ma akau laut di si na perjulu opening ceremony na paduahon pertandingan badminton na patuluhon pertandingan futsal paupaton pokal solo na palimahon ditutup may do closing ceremony. Jala asaboy deng kamar dalan ulaw ni di Patupanasida do sang papungon dana berupa penjualan kupon bajar McD
dohot penjualan PO makanan. Hobartusi di Parmingguon di Patupanasida do songon sosialisasi di minggu pagi, siang dan sore. Alai di Sidarion di Pasar Nasida mah horasa di Satokit Tujulu jala di Udakai mah tu songon na mewakili NHKBP sahaton sosialisasi taringot tulan ni turnamen ni Tujulu mahamu. Shalom, horas buat kita semua. Selamat hari Minggu buat kita semua. Puji syukur karena berkat Tuhan kita Yesus Kristus kita dapat berkumpul untuk memuji dan memuliakan namanya pada ibadah siang hari ini. Yang kami hormati Pendeta Resort Amang Pendeta Desi Barani, Amang Pendeta Firdaus Sutasoid, dan Inang Bibelfro Boru Simanjuntak. Seluruh amang inang jemaat HKBP Denpasar, abang kakak Naposo Bulung, terkhususnya yang beribadah pada siang hari ini. Pada kesempatan ini kami sebagai dari panitia NHKBP Denpasar Cup 2025 akan mensosialisasikan terkait kegiatan kami. Sesuai dengan yang telah diwartakan, kami Naposo Bulung HKBP Denpasar akan mengadakan kegiatan NHKBP Denpasar Cup 2025, di mana kegiatan ini merupakan kegiatan perlombaan dalam bidang olahraga dan seni, dan ini merupakan kali kedua kegiatan ini diselenggarakan, di mana kegiatan pertama telah kami laksanakan pada tahun 2023 kemarin. Adapun kegiatan tersebut yaitu futsal, badminton, dan vokal solo. Dan kegiatan ini tentunya akan diikuti oleh seluruh pemuda-pemudi Kristen maupun Katolik seprovinsi Bali. Dan NHKBP Cup Denpasar 2025 ini akan diselenggarakan dari tanggal 6 Juni hingga 5 Juli 2025 dengan total hadiah jutaan rupiah. Jadi kami mengajak untuk kepada seluruh abang dan kakak Naposo Bulung untuk dapat ikut berpartisipasi dalam kegiatan ini. Dan pendaftaran masih dibuka hingga tanggal 25 Mei 2025. Sekian informasi yang kami sampaikan. Kami mohon dukungan, doa, ide, maupun materi dari amang, inang, abang, dan kakak. Semuanya agar kegiatan ini berjalan dengan baik demi kemuliaan nama Tuhan. Akhir kata kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Udu tinghay mamuse, napa 10 homma pertanyaan rumah tangga. Huriata patupahon pertanyaan rumah tangga di 2 inganan, ima di sektor opat. Hari Jumat tanggal 2 Mei 2005, di bagas niamang keluarga situa BJ Mare-Mare, Inang Boru Tauruk. Alamat Nasida di Jalan Pulau Moyo, Perum, jadi Pesona 8, nomor 60. Masuk pukul 10 30. Napa 2 homma di sektor Walu, di bagas ni keluarga amang situa pensiun, Iye Siregar, Inang Boru Tabarat, alamat Nasida, Jalapalapa 10 Sada, A40, Perum, Palapa Kencana, masuk matong pukul 10 30. Namang Yukma 10 Sada,
April 2025, Dewan Diakoni Gereja Marhite Seksi Diakoni patupahan kunjungan pangapuliot tu dua keluarga imanakid di Manugut di sektor Sada di bagas ni keluarga ni Amang CH Manulang inang LOAR Sibagariang di dohoti may nakin sian sektor Sada. Napaduahon anon habis sidung gereja di pasadot pangapuliot tu keluarga ni FS itu urus inang boru siregar di konsistor di gereja jalanan di dohotam may sia sektor walu asaroma amu amang ruas sektor walu maddohoti namang yukma dukungan doa tu sudah ruas namar sahid di rumah sakit dohok nadong dirawat di rumah nabi na perjoloma inang nyonya hasibuan perusiahaan Oppu Joshua, napaduaon Silalahi, napatuluhon nyonya Silalahi Boru Arwan, Oppu Kevin, napapatoma nyonya Tabunan Boru Silitonga, Oppu Pardamian, napalimahom ma amang situa pensiun ade manurung Oppu Alicia. Napapituhon amang J nababan, dohot amang agkipa sianipar. Amang inang tatangnya koma asa sudi ruas na dibagasa parsahiton tibuma marhahi pason tuhat tama nama masu-masu parubatan ni nasida. Polo parhe pengon ni huria boy mata jaha di warta no adong dibagi tu sektor tamar sada-sada ati adong nasalah di penulisan nama do penjumlahan boy mata pasahat tu situa sektor tabi masing-masing manang na langsung tu sekretariat gereja. Naparpudi ma ulang tahun. Parhalado do ruas ni huriat tahakabidin pasar pasahaton selamat ulang tahun hari hati tubuh do parsarepeom ma tu sude nomor ulang tahun sia tanggal 24 April 2025 sahatu tanggal 4 Mei 2025 hatan di debata si pasahaton imana tersurat di Mazmur 10 sada ayat 16. Saya pamahok do ibana sarimatua jala patari daunokku tu ibana hatuokku. Songonima hatani debata saya tamlilabay debata makajang ni umur dohot ay pasod di hamuna. Songonima titing ni huriata di minggu sadarion tuhat tama na masumasuhita sa luhuna. Horas madihita.
Maulia tema rohanami diho alede batanami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Naung upas-upasuhon aryo dihami laho marsobat wadupanmu. Marhite parminggon nami sadarion. Asa urupi mahami Tuhan pataridahon pamujion atakas di hadapanmu. Marhite hajongjongan nami nuaeng di hadapanmu. Di nama kanguluhon hatam bohal nami tungulu nami si ganu pari topamahia rohana ias di bagasak kami saluhutna jalapai baru parsiho ton nami tuho di bagasan Kristus Yesus Tuhan jala siho kopami. Amin. Selamat hari Minggu madita saluhutna. Huriani Tuhan Yesus Kristus barita nauli jamita di minggu ta sadarion minggu kuase modo geniti imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidu 55 mamukasian ayat sada saha tu ayat 5 tapi huti hutma akarongan barita nauli di bagasan tikion hujaha maturpuki songonon madidok tikting madokon marsaulihon asini roha ni debata. O sude hamu akan mauas Roma hamu tuaikon jala hamu aka naso marhepeng Roma hamu manuhor mamonggoli dohot mangaton say Roma hamu manuhor anggur dohot susu unak pola marhepeng manang marpanuhor. Buasa tong madasi kepek kamu tu naso tau hangolu honoton. Jala nani omomuna tuhor ni naso tau pasonak kamu. Saya tangihok kamu maawo asa panganon muna na dabui. Jala busuran rohamuna di tabo-tabo. Tarehon hamuma pinggol muna. Jala Roma hamu tuau. Tangihon hamuma asa mangolu tod dimunai jadi bahenok kumatu hamu padan saleleng-lelengna ima padan parasian nasi tongi tu si David naso tupa muba idama sitidangi tu aka bangso ibana hulehon bahen partogi doho silehon patik tuaka bangso idama bangso naso tinadam hian iko jowon mudo jala bangso naso tumadaho ro manahopiho alani Jahoba debatam dohot alani nabadia ni Israel ainung ngamar muliaho dibahen ima di surat ton di bagasan turpuki. Huriani Tuhan Yesus Kristus nunga didok naking turpukon tikting madokon marsaulihon asini roha ni debata molorohita tuadopan ni debata naeng marsaulihon asini rohani debata dohita dang na asing jala mangihutok tiktingope di pabotohod do tu saluhutna aka jolma songo dia do jolma asa majalo asini rohani debata naking didok tarehon hamu ma pinggol muna jala Roma hamu tuau tangihok kamu ma asa mangolu todimuna tangihon pinggol tareho pinggolmo jala tangihon ido bohal ido dasorta laho marsaulihon asini rohani debata molo so olo hita manareho pinggolta
jala dang olo hita tumangihon hata ni debata sedia maro persaulian sian asini rohani debata. Lau mahita mamereng satok kijo tu kondisi historis ni turpukon ima bangso ni debata. Molo di guari bangso ni debata nungai tor iboto jolmai ima Israel. Ido bangso haholongan ni debata. Na pinili ni debata. Ujui. Jalan seputar perjanjian lama memang halakot do penatar goar bangso umat pilihan Allah. Dan itu tidak bisa diingkari oleh siapapun. Taboto nasida do bangso naniasian ni debata, nahina holongan, napi nyili ni debata, bahkan nasida pe menyadari isadari nasida doi. Isadari nasida do sida bangso nahasian ni debata. Dang naso isadari. Alai ada sesuatu hal yang mengherankan bagi dunia dan juga bagi mereka sendiri. Puasa atar berbeda do nagabe hasian ni debata dohot hasian ni jolma. Molo hasian ni jolma ibaratkan natoras tu anak konna molo hasian na sa danaki segala hal dibenarkan, segala hal na niulan tidak danaki dibenarkan. Bahasa taruh dibenarkan ay molo hona gotil ni kakak naman ngabang nan noni abang nairo di oray iro teh wajar majoi. Alai molo ibanan nom manggotil abang narok kakakna ise do diorai. Tong do kakakna dohot abang nai. Alanya ha ay ngaman lang akibana tangis mengeluh-eluh. Tanpa tanya natoras nai oloro di pastapom. Saya fotoho songo dia tu adik muninna. Kan itu? Dan segala sesuatu yang di rumah itu hanya wajar jika dia molo ibana membuat mamake dohot manigai. Molo na asing nai ona godil doi, ona pastap, apalagi molo pecah piring. Kan itu? Pecah piring iba syadekani si kakak ani rono ni gotil. Aduh pedi pato orang atong. Bukan akunya. Si adeknya inna. Alenga sanga jolo tangis ipastap natorasna. Itu banyak. Alai digodang ni akana asing dope. Molo adong halak gabe kesayangan di kantor, di sekolah, di dia pitahoi, segala sesuatu yang dikerjakannya baik atau salah pasti akan menjadi pembenaran bagi dia. Itu sering terjadi. Bahkan molo diboto pei ibana namar salah, saya dong do dalan na asing bayanon lapa tigor honi. Saya nagabi tigor doi. Nang pesala. Ima molo hasian di Portibio. Alai molo hasian di debata sangat berbeda. Kebiasaan nih bangsoi ala bangso nahina holongan nasida jala disadari nasidai nasida berpikir mereka akan terus enak-enak dan baik-baik saja, no problem, tidak masalah, tidak apa-apa.
Itu yang mereka pikirkan. Sehingga mereka semakin menjadi-jadi. Sehingga Allah tidak bisa lagi menolerir kesalahan mereka itu. Tidak bisa tidak. Ujungnya, hona RPP mana sida. Hona pamicangon ni debata. Boha mana sida dipicang. Iboloko mana sida dao siak kutana. Iboloko tu Babylon. Bayakom may. Akamangina. Itu namanya pamicangon. Ditegor mereka itu. Dakola sahala. Alai sada bangso komplit nasida. Kena tegoran Allah. Jadi sudung taripu macam met RPP on luas. Dang di bawah toro petikim ado RPP, aiduk pe adong HKBP asa adong siasat gereja, ruhut permahanion, pamicangon. Alai anggo muatan nanga adong nang dimulanai. Alaniaha ai nang pe holong rohani debata di bangsona, tetapi Allah itu tidak mau mentolerir, tidak mau kompromi terhadap dosa dan kejahatan. Tak akan dibiarkannya itu. Mana taruh naking berbeda tu jolma, molong adong hasianna, lak dihani pitaho tigor no mai sude, bahkan moloso tigor dipatigor tigor mai. Lak dihani pe sude denggan ma, bahkan moloso denggan dipadenggan denggan ma. Akhirnya narong istilah menghalalkan segala cara. Adong musik ABS asal bapak senang. Dan ini telah menjadi dilema yang berkepanjangan yang akhirnya menjadi sebuah masalah besar. Mulanya kan ringat doh, enggak apa-apanya itu. Adang pola buai, atusan na doan noni, inna. Dan terus-terusan seperti itu. Ai moloso itor ro pica-picangi, kan apa mau do debata? Asa hubereng jo, waro na yang anak kokon kan inna do. Alai ala suarong tego ratusi mangihuk matusan, mangihuk tusan, mangihuk tusan, mangihuk tusan, mangihuk tusan. Ujung na ipe, gabe hera estafeti bana ihut sude, gabe gudang ma berekorna. Ujung na ala sotar paturesa be, daktar picang be, daktar paingo be, ipadao mana sidayo, di paholang untuk sementara waktu, di papigi, ayang gonalau pamateho, ndak pola mau dewata pamateho kan, holar ro ay nasumar habis sudah selesai persoalan. Pola hora maul mga bolok ke jolme tidak, tetapi bukan itu Allah. Dangi debata. Dia hanya Allah yang tidak mau berkompromi dengan dosa dan kejahatan, sekalipun itu adalah kesayangannya. Dia harus terbentuk menjadi memang yang menyerupai Allah. Jangan karena Allah mengasihi dia, lalu dia tidak memperlihatkan hadirion, songon hadirion di debata. Alai gabe marmeam-meam, napi narmeam-meam midosa do hajahato. Maka Tuhan, go, pergi sana. Kamu pergi ke tempat orang, biar kamu tahu sakitnya seperti apa. Gabe Roma akan di dunia luar. Bah. Sudah kalah Allah mereka itu. Inna. Ay molotalu bangsoi talu do debatana. Apa debataro na mangulahoni kan? Mekel lo jolmai. Bodo tabayakon songo dia jolmai mengintimidasi, dohot membuli, dohot menjelek-jelekkan bangson. Ujutalu nasida madadopo Babel jala dihuti nasida tuhuta Babel
terbuang nasida tu si airang na tanggung be hacik nada pongirna airang na tanggung be ilana holan kata terbuang kita tidak apa-apa, tapi membayangkan mereka itu pada pandangan dunia dan sekitarnya mereka itu sangat malu sebenarnya, sudah kalah mereka. Mereka membayangkan anak manja yang selalu dimaklumi dan dimengerti oleh Tuhan pada saat itu nol, tidak. Jadi mereka pergi dulu untuk sementara waktu ke tempat yang lain. Kalau mereka jauh dari Tuhan, apakah mereka akan lebih baik seperti apa yang mereka pikirkan? Songon na pinakatahon na sida, saliling di hutana na sida, ay lomo-lomo na madok sida honon na. Alanya dangit torado, tegorani. Ujungnya mereka semakin besar kepala, dan akhirnya mereka harus menikmati itu dulu. Apakah benar seperti yang mereka ucapkan? Dita salukna akadongan sahapur siau. Jadi debata pesa sitongna maradopon bangsona tidak memperkenankan hidup yang semaunya saja tanpa norma-norma, tanpa aturan. Hidupnya bahkan di sada bangso di pemerintahan Molotabereng do nang di bibeltai disuruh do hita bagaimana hidup dalam keteraturan sebagai warga negara di tongani bangsota. Ada ayat yang mengaturkan itu. Karena apa? Supaya semua bisa berjalan dengan baik. Supaya semua bisa sejahtera. Supaya semuanya bisa menikmati keamanan. Kan ikonadong do norma-norma. Ay molo gaya-gaya ni hutan rimba do danga mabbe. Sialang nagadap no ma. Si lojan nagale. Dungi muse ama pakorhon na. Ano na terbayak kebe. Kehidupan sakitnya seperti apa. Alani do debata narapi do di kitab Efesus ngadidokon, sebab daripadanya lah segala tubuh yang rapi tersusun. Berarti Allah itu juga suka keteraturan dan Dia mengkehendaki itu. Makanya umat yang disayanginya juga harus hidup beraturan, harus berdisiplin, harus yang memiliki etika, harus yang memiliki ketentuan-ketentuan yang mengatur segala sesuatunya untuk baik, termasuk patik ni debata di pasahat dalaho paturehot jolmai do unang say olo jolmai mabunu membuli dohot manigay nguluni halak nasing dairo isini patiki. Jangan kau membunuh inna. Dakolan apa matehod disi. Termasuk membuli pe jangan. Dang boy membuli. Mulai dok pati pasiahon. Una kolo maka tidakon hata naso tutu. Inna. Janganlah memfitnah. Da menjaga jolmai deh. Asa unang terjadi akan hal-hal yang tidak diinginkan, itu semua muatannya, bukan hanya sekedar alanido ditiki adong halak madokon nunga hulau besude Roma halakan kamusnya halakan madokon kecek beluangin na. Dari mana bisa atong nolosongoni secara baik juga Yesus menyikapinya. Atong molosongoni parleo maju sude artami Roma hutuau ihutom maawinna itorso haida bebayoi holan didok Yesus songoni
Berarti kecek baluang do, kan itu? Bahasa dokon halak kecek baluang, dak tohoi, dak tikosi, dak denggani, dak pasi, dak tigori, dak tohoi, itu nani maksudna. Sehingga bila manusia itu memang arasnya tidak sesuai dengan apa yang Tuhan sampaikan, ya tunggulah dulu, belajarlah dulu kalian, belajar, tapi bukan untuk membunuh mereka. Molo dipaholang pe bangsoi satokin, isuru dotu sinang akka panurirang, mangaramoti nasida, asa unang magubutini nasida, ay tutu matangis man noni, batotu maramangoi man noni. Jadi molo ngasongoni tuise mana sida pengalualuan na batotu akapan ururangima marmahani nasida atong molo ngahiralahamu songoni mulak mahita tu debata tatangi homba debata tay unang paula sota ida beta ma boido hita mulak sianon asal ma olo hita manangihut debata ima ulau ni akapan urirangi hati hai jala turpuko pe prosesi nama akamangina proses untuk pemulangan umat Allah dari pembuangan ke kampung halamannya. Jadi tetap doi ibana harus menjadi orang yang peduli na manangihon na tumarehon pinggolna asa dipangulu debata nasida. Ay sodong lapatan ni padilian. Sodong lapatan ni pemberontakan. Bukan karena perlawanan maka Allah menjadi kasihan, bukan. Dangi mabaik kita mulak. Tetapi seberapa besar pun kesalahan selalu ada kesempatan. Jadi tu dia mahita buanon niturpukon akamang akainang. Nunga ditaringoti naking minggu kuase modo geniti. Setiap hita selesai manaringoti pesta Paskah, pesta haheheo ni Tuhan Yesus Kristus. Minggu na parjolu tabolus ima minggu kuase modo geniti. Jalan molo akapunguan ina, saya selalu doon edena ikon na sa daido. Puji Jehovah todiku. Asa songon, pidong Raja Wali, mula poso. Asa mula poso songon pidong Raja Wali. Buasa ditaringoti didok molo minggu kuase modo geniti, songon poso-poso na baru tubuh mahamu na uasan disusu na tama ninna disada Petrus 2 ayat 2. Puasa buanon na hita tu si ay poso-poso ro pehita kamanginang poso-poso ro pehita minum susu ro pehita. Isi ro peso nakamangin ang naminum susu. Rata-rata ro pe susu na tama ro pe nata inumi. Molo susu na tama di poso-poso aha do. Asi. Air susu ibu itu adalah susu murni. Penyimpanannya terjamin. Tanpa pengawet tetap bagus, tetap hangat. Tapo lamay ilahi hita manaringoti. Ay pasu-pasu ni debataro itu akaina, tu parupuan. Alana molo nga monopois dang boy be manusui be. Nga mahiyang, iro kan? Berarti narikot ni tu ise. Tuda danak poso-poso na tinubuhon na. Itu karunia terbesar untuk seorang ibu,
untuk bisa mengasupi anaknya supaya anak ini bisa mendapatkan nutrisi murni, nutrisi yang menyehatkan, nutrisi yang bisa menguatkan dia. Makanya lebih kuat do fisik ni dak danak na menyusui tu omak na masa bayi daripada dak danak na manusu tu masin. Bahasa taruh manusu tu masin, susu na inum nai hasil produksi masin nama diolah di sana. Dah itu masin ini memak keluar susui. Mau lo taruh kan susu sapi, na murni be, nasai do susu sapi i. Ale campuran na ngana nasai. Makanya ASI itu adalah susu murni. Tapi dicampurkanlah itu dengan banyak hal. Gudang mai muse dibaem muse ibana ada gorni menguatkan tulang, menguatkan gigi, menguatkan oninna. Ujungna sakro di nama tua jolme tetak ma minum susu. Ali molo songona mok nada tu minum susu bete. Manusia sudah mau kainan minum susu dope itu molo dengan ekonomi na manusia deh molo so dengan ekonomi purikino ma dibagi gabi susu gatina songon hami uju ditoba purik isang aja do dibagi gudang aik ni boras asa boy buat dibeba dungi dibagi manon gula molo so dong gula sira asal ma adong hira susu asa songon na minum susu ala sotolap minum susu imana masa hami ujui anggo nuaing dak danak minum susu pengai paksa ai ngarade-rade susu sude ale ngarobe na anti susu nuaing tidak mau inna harus susu yang ini kalau susu itu tidak mau inna ngapa gua kupilihan. Jadi yang kita katakan nutrisi semua membutuhkan sampai tua. Bahasa tata ringoti minggu kuase modo geniti asa mula poso songon pidong Raja Wali molo adong dibahas ditiki Paskah telur Paskah itu menunjukkan kehidupan baru dan itu adalah harapan baru kehidupan yang dimulai karena hidup baru oleh karena keselamatan yang Tuhan Yesus berikan melalui kematiannya di kayu salib. Ahado artini tak kola sekedar dak dana sikola minggu cari telur Paskah inna ujungna adong na sibolison na toras dina mangaluli telur Paskah arong do teha kaina so tungga bisi bolison alani telur Paskah sa dia matolori luluan nate yani bani sakarajang dijabui tetapi makna dari telur Paskah ini apa kehidupan baru hidup barulah. Ayo kolan hadiah, ayah hama hadiah ni sekolah minggu molo perayaan Paskah. Hadiahnya. Bebaling adong isi ciki-ciki, adong isi susu. Habis diminumi bolong mah sudah. Mororong pesi pensil token nai bolong no mai. Alai hinorhon ni gabi adong mana si bolison. Adong mau nasape marsigulut kan itu? Marsigulut. Holan alani toloron. Rikotna. Ada orang alani rate. Alani penasarani dora anggi tadong dapotan ale tongunang mardosa holan alani mangaluli tolor Paskah te ya lama ni usaha hon naking manaruhod dana hon rotu garejon martolor Paskah menyesala uninna ba menyesali bana pajupang do Tuhan Yesus nong sian namate itu kan lapatan na ba itu dah ay molotabay buah-buah itu kan ala nanang menyaksikan dohita nunga hehe Tuhan Yesus acugari di huta hita tu dia do hita lao tu kuburan do lao puasa asa kontekstual ibana dohonon ni aka berjamita ma oh sude nata hudulio kuburanon dang diso behalakon ay nunga rapodo tuan ibana di pahehe ay dinahehe Kristus raphehe do nasida saluhuna jaidang si habiara beaka kuburanon makane sok kita hudulin nama kan itu alay alang daw be alang daw kubura tu mumbulan ada mungkin rame-rame itu tu mumbulat jadi di bahay maibana di gereja dak pola be kontekstual nai ay ngata boto
nang hedo Kristus atong rak mahita dibuha-buhay jukon songonom ma kondisi na tiki paroni aka boru-borui tu udayani lama mereng Jesus nang mati hapedang disibe ibana nunga hehebe nunga behehe aka suruh-suruan maddoki unang setang sebehamu inna ma tu aka perempuan ni aleda ada hola tu aka perempuan itu sisi anipe unang gabe si Thomas behamu unang gabe si Petrus samu gabe batu mama ma. Jangan lagi seperti itu. Tetapi berubahlah, hidup barulah. Berubahlah semuanya. Kan itu? Israelipe mubama asa muda sian habuangan. Naboy terbuang dotong hita akamanginang sian harupan di debata boy. Alanino saya terus tajamoton ngulunito dita manangihon. Manareho si pareon. Manareho pinggolta tumangihon hata ni debata asa mangolu to dita bahenon nama tuhita akapadan godang di bagasan ngoluta dakola tu si dapi padani tu si dapi ngai pasahat ikon margabe raja ibana jale kon ho padan na tunasida rodi saleleng-leleng na marhite sian nasida ma nagawe hararon si palua nga terjadi be terjadi doi. Makanya sampai sonari terus marporang di sisa leleng so diakui nasi dari Yesus porang di terus. Ale mau ngakui Tuhan Yesus Kristus, dame mai. Kau sudah mengakui Yesus Kristus. Ainu nggak dipada tur debatai, padan saleleng nileleng nadui, ngai dek kon naking di soni. Dangan benaboy mangucati, alani unang saya pakai hamu hepeng muna manuhori naso marguna. Una saya dipakai be, gabe marsikor akahalak naso marhepeng, holan alane natatu hori akan naso marguna, aha natatu hor naso margunai. Tapayak kon ma aka ulaun naso berkenan dia dopan di debata. Ay molo tapake sinamo ta lau madodoni halakan, mengintimidasi halakan. Desot manuhori naso marguna dohita disi. Molo tapaksa jolmaan ala ni sinamota mauhom sip dangolo madok natigor doson na manuhor naso marguna mahita disi. Jadi tua kahalak na say korban di roma hamu tuau. Tuar hamu madison. Dak pola bargarar garatis roma hamu. Ainu nga dilehot Jesusi haluaon, nga dileon Jesusi hangoluan, dak pola martuhori, hosaku pe manuhori doh mudarhu, uleot tuhamu gratis, tidak dibayarin. Harusana nga dileon tu haluaon tu hangoluan. Ay di para de debata sudah nagabi hangoluat ta gratis ditajalo ke sed debata, gratis ditajalo sed debata. Alai sampai marukor, sampai marsikor jolmai tabayen si bata. Lahu mabagi na nilehon ni debata tu hita sangat pelit. Allah memberi gratis. Alai tapaksa do jolma manggarari nang so diingananna. Dang hal na wajar. Di sonari boharo hita mameyakon sinamo tai tuna arga. Tuna marguno, tatu hori mana marguna. Edo, tapake ma hepeng tai manuhori na marguna. Aha makana marguna. Tapasa itu kena pogusi. Edo, tubuh maholong ni roga. Tangyak konon na mahita. Edo to. Tapake sinamoti. Mangaleho dengan bahasa tu akajolma. Tau rupi akan agale. Tau rupi na hona bencana. Jala unang saya tabahin lipatan kelipatan. Alamangit jam akadongani. Gabe tabahin kelipatan na sampai saat 25%. Dada na bobok hosana mahita disi. Ngaya ditegor depa Yesus kan di Alkitab songoni. Huasi ho, humaklumi ho, ape orang memaklumi halak na asing. Marlok salok sa utangmu tuau. Huselesai sudah. Tapi apala 5 rupiah utang nirongamu tuh ho. Dangulo ho mangasihi si lopi-lopi tiba hekkoninna.
Jadi terkadang hal membeli kerajaan Allah ini bukan dengan memakai uang kefanaan kita. Molo tahu lah godang akan adenggan tapupuk ma artata dia dopan di debata di harajaun nai. Alani unang pakai na gratis di lehot debata gabe manuhor akan asomarguna. Haturannya apa yang kita terima itu adalah cara kita untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Alai ujungna mau dipakai jolmai lau paholak koni mana siat debata danunga manuhor naso marguna ibana disi. Dang rikok tu debata hepeng tai erang marguna di debatai. Engai suat debata sude nata hapor luhut di tanah on secara gratis. Apalagi udara. Olah tatuhor gas membantu pernapasan. Pertabung per hari sadiai. HP dilihat debatado dihita udara untuk kita nikmati dengan aman. Jadi boy do mulak bangsoi boy togi hononna. Boy do mulak akan hona ruhut parmahanion pamicangoni boy. Kalau memang melanggar, kenapa harus melawan? Tak bisa melawan di hadapan Tuhan. Jadi aka amanginang, apalagi konteks ibagasa tikion. Daktar tertutup kita karena memang sudah terjadi. Molo adong ruas ni huria manang situa manang parhalaro nahona RPP bukan hanya sekarang itu terjadi. Tetapi dari dahulu itu sudah terjadi. Karena memang Allah tidak kompromi dengan pelanggaran-pelanggaran karena dosa dan kejahatan. Memang dang merpilih kejahatan. Alai suatu ngarok kita menghakimi secara pribadi. Itulah yang diberlakukan gereja. Tetapi bagi polong donasida daong, holan kena parmahanion, iparmahan manasida nuaing. Buasa asa diingot itu salah, jangan dikerjakan. Unang diulahu nih, mulak matu dalan di debata. Sekaligus doi nang tua kahalak naso saha do pitusi, unang diulai. Asa unang adongan no menanggung an inna. Hape gudang do jolma dilakukan nih ketika mau dijalankan. Gawe lari tuna asing manang ditinggal kon huriana, manang gawe di debat, manang di soal dipersulit huriana. HP dak kola sonari be terjadi. Ay molota adok ta begenak indidok RPP itu adalah ruhut parmahanion pamicangon di huria. Debat apa mamicang dokan? Bang sonai dipicang do bahkan di bolokot dau. Parmahanion inna di parmaha do nasida iya ditongos do tusi aka naposona paingoton nasida asa mulak musay nasida denggan asa gabe anak kon di debata nasida. Jadi di parmahani molo didok di parmahani di luar jo ibana alai huhut di pabereng-bereng. Adakah dari dia itu kesadaran untuk kembali? Kalau dia ingin kembali biarlah kembali. Ale tutung tapola tabuli akamanginang. Jala salah satu dari sekian PI, mungkin sekian ada hal yang tidak mau menghadapi seperti itu. Tetapi dia sudah pertanggungjawabkan itu dan selesai di hadapan Tuhan. Bahkan orang yang tidak mau menerima seperti itu, molo sohona ibana, songo dia do ibana, dia dopan ni debata. Naking di padik taipe ngadi dokon di bagasan patik nata jalo sadarion say tangihon ale anaha jala jakkon ma akahataki asa tabbadiho aka taon ni ngulum tetap do disuruh manangihon. Bahkan di epistel nakingan di kitab pangukapon ngadi patongod disi ibana do bonana ibana do ujungna molo di ibana do bonana molo ibana do ujungna. Adakah alasan kita untuk tidak tetap ada di hadapan Tuhan Allah? Ai molo gabe sian ibana do parmulaatta ape dang tu ibana musai hita mulak berarti dang adong be di hita asini roha ni debata alanido di minggu kuase modo genition molo di dokpe songon danak nda baru tubuh na uasan di susu natamama hamu inna songonima uas ni rohatai naeng uasan di hata ni debata di hasitongan ni debata unang tahagigihon
Alana portibion lam manogiho kita do tu hasogiron. Portibion lam mempengaruhi kita do tu nalam roa. Portibion lam memperkenalkan hal-hal yang menggiurkan. Namoi manai rohata lau meninggal hodde bata. Alani ido saya di paula-kula komadok tuhita mula matuhata ni debata. Asupan kita yang paling tepat, nutrisi kita sebagai orang beriman adalah firman Tuhan. Dan akana asingi, firman Tuhanlah yang menjadi ojahatta. Laho mbabor hato kita di bagasan ngoluta si ganopari. Unang semakin alergi hita mabegehata ni debata. Dan semakin alergi. Naking molo itik molo adong na posubulong mabahen sosialisasi kegiatan di namboso, oke. Berarti mereka sudah semakin menyadari perlunya hubungan antar pemuda denominasi gereja. Alai ingot tita, sotung holan kontak-kontak personili, sotung holan untuk menyatukan aka-ado guarnai hobi-hobi dan yang lain sebagainya. Alai baik kamu namai untuk sarana memperdalam firman Tuhan. Ay di tengah muna do masa depan nih bangsoon tujuluan nerion nang huriaipe asalam mengararati barita nauli. Jadi tetap firman Tuhan menjadi nutrisi kita sebagai orang yang sudah diselamatkan Tuhan Yesus Kristus. Jangan pernah menganggap firman Tuhan itu kolot atau tidak trendy. Karena Allah lah pemilik sejarah. Semaju apapun sebuah bangsa tetap Allah yang mengendalikannya. Ainungan didok nakaningan Allah itu adalah yang awal dan yang akhir. Jangan mencari hikmat di luar daripada Allah. Karena semakin bergerak para penyesat, carilah hikmat pada firman Tuhan. Kita bersatu di dalam doa. Mauliate madiho ale Tuhan Yesus Kristus, Tuhan jala debata nami, nasai tautong hupangasau kami di bagasan ngulu nami. Hati goranmu, hasitonganmu, ido nagabe lasni roha dihami. Jala bangsong dohami Tuhan akayanakonmu. Nasipata dohami Tuhan atar holang siadaran lomo ni roham. Ale paingot mahami ale Tuhan aso ingot kami dalan mi doha nguluan nami. Nama buah kami tuhaluaon tuhatoktongon di bagasan lasni roha kesejahteraan, kedamaian. Jala di bagasan hatamido ale Tuhan, ngulu nami di pahot, jala portibion pe di pahot. Ay horona pura, saluhutna aka sejarah. Bonana saat tu ujungna. Ale Tuhan debata nami, mau lihat tema, di pasunggul hoko tu hami, naik totong di hami, marbohalhon asini roham. Tumangihon hatam mangoloiho jala tumangiho ko asa mangulu hami bicat disodo pe hami bican oloho hujo hami bican oloho tumangiho kami adarong be partikian na asing majoho Tuhan molonunga salputik kinami nuaing alani Tuhan saat tuho manasa hadirion nami totong pai baru haporsion nami totong goge kami di bagasan todim asa marparangai di bagasan hasitongan mi hami toktong jala pakyon nami nasa ngulu nami narong di hami gabi hamuliau di guarmu ale Tuhan debata nami di bagasan tikyon marukil do hami ale Tuhan adong sada sian punguan namion anakonmu namanibil sian akadalanmu jala nuaing nungahona ruhut pamicangon ni huriam nasida Tuhan unang palua ibana tangan-tangan manguluna jala arahon maibana Tuhan molotung rope aka teguran tu ibana asa toktong do ibana mangadop tuho alani togiho maibana mulak ale Tuhan jala urupi ibana asa dihaholongi keluargana asa mulak ibana tutongan ibagas rapon keluarga rap majakon di pasu-pasum tuari naneng ro
asima roham ale Tuhan. Songonima nang godang akadongan nami ruas mula di bagasan parsahiton. Masihol nasida di aka pangurupionmu. Pasu-pasu nasida Tuhan diganup inganan nasida be. Leompos ni rohatu nasida. Horona punah hanguluan nasida. Saya nabahenon mudo ale Tuhan. Na tau gabelas ni roha di nasida. Hobar tupak kirimon ni ngulu nasida. Upagonggopok kami manasida tu bagas tanganmu ale Tuhan. Homa na mangalehon solusi ni sude akan narikot turagam ni sahit nanya dopan ni akaruasmi. Arahon mahami uluho kami. Asa toktok kami marpanidangyo di adopanmu nang marhite huriamon. Saya ramoti ma saluhut na akaruasmu narotu ingananon. Doot akatamu nami. Na dohot di sonnuaeng marminggu rap dohot tami. Iring-iring malaka nasida malotung pulak nasida tu ganup inganan nasida be. Marbohal kon asini roham tukdo ale Tuhan dihami saluhut na kapartikian asa hipas jala horas sami sahat tu inganan nambe di bagasan asi ni rohami jala daumara nang pangujunan. Gonggom mahami di bagasan asi do tolong ni roham. Ramoti manang bangso nami, ramoti huriam. Palua hami sien pangunjunan dot parmaraan. Asima roham ale Tuhan Yesus Kristus yoko pami. Nasa pakirimon nami pe tuhoma hupasahat kami. Alusi mahami ganuk marsada-sada hubar pajawon nami tuho ale Tuhan dinalau mangurupi kami. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tu adupanmu asima roham. Amin. Mari demahi talas tapasahat mapeliat tanah paduahon. Sudah
Nakon ma peleata. Ale de bata amanami nadi banua gijang. Horo haroroani saluhut silehon lehon nadenggan. Dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparhasyak kami peleanon. Pati bulkon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam kuta dahami godang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana di lehon di todironi papadaku. Asado hukuki rodi saluhut padaku. Di banua gijang, sai pinurbadia ma guarmu, sai roma harajonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon ma tuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Disondakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debatama bohina tuhita jala dipasaorhon madamena tutod ditabe. Selamat hari Minggu madihita saluhutna mauliatema nung sipulpe peribadahata saya pajupang mahita muse di ibadah tuari nanengro mauliate dia kotamu nami naro di bagasatikion tutongani huriaon debatama nama dongani hita saluhutna horas madihita. Ibana